Senina ras turang, bekas penaruhken ras penegu-negu Dibata, si bengketi me sendah pekan kebaktin keluarganta i bas wari si pemena enda. Tema umum pekan kebaktin keluarganta tahun enda e me, Jabu si Paguh Erkiteken Kuasa Kristus, erpalasken Pilipi 4 ayat 13. Tema enda jadi sada pergegeh man banta i bas masa pandemi COVID-19 enda. Siidah jine uga meterna perubahen kegeluhen si terjadi. Piah menam lanai kita ngasup guna ngikutisa erpalasken situasina. Subuk i bas dampar kesehaten, ekonomi, pendahin, adat kerina arus ndalani adaptasi kebiasaan baru. E maka arah sada minggu pekan kebaktin keluarga enda, ateta reh gegehna ras reh paguhna jabunta i bas ngalaken kerina kecibal enda erkiteken kuasa si ibereken Kristus man banta. Mari dage senina ras turang si bengketi kebaktinta enda, alu ras-ras kita mpesikap pusuh ras perukurenta guna jumpa ras Dibata. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man baNdu Bapa, i bas lias ras perkuah ateNdu, Kam enggo banci nemani kegeluhen kami i bas sada wari enda. E maka Tuhan, ate kami i bas berngi enda mengketi pekan kebaktin keluarga i bas wari si pemena enda. Tuhan, mindo pe kami, Kam pe si masu-masu kami. Gelahna kai kari kata si ibegiken kami, enda pe banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Terkhusus pe kami ertoto nandangi serayanNdu, si mabai kami i bas pekan kebaktin keluarga i bas wari si pemena enda. Tuhan si masu-masu, Tuhan si mereken kesehaten, bage pe Tuhan si mereken hikmat kepentaren, gelahna kai pe kari si ituriken serayanNdu enda, banci pe iantusi kami, janah banci pe ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep warina. Bujur, o Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga. Iserahken kami kebaktin kami pekan keluarga i bas wari si pemena enda, i bas awal, pertengahen seh pendungina, Tuhan si masu-masusa. Endam toto ras sembah kami, Bapa, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Mari ras kita kerina rende alu dem keriahen i bas Kitap Ende-endenta nomor 399, siendeken ayat 1 ras si peduaken. Kebaktin, pekan kebaktin keluarga i bas berngi si pemena enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi Juru Selamat man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi penampat man banta i bas mentasi kegeluhenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia nemani kita genduari nari seh rasa lalap. Amin. Tuhan erbanca aku megegeh dingen paguh, Ia si enggo mulahi aku. Erpalasken Masmur 108 ayat 14. Meriah ukurta i bas penemani ras penaruhken Tuhan kegeluhenta, mari dage radu ras kita rende ngejapken pejujuri Dibatanta i bas Kitap Ende-enden 181 ayat 1 ras si peduaken. Kiniulin Dibata ingan Cicio, si perdiateken i bas baginta kari sekalak-sekalak, i bas kita responsoria. Malem ate kalak si cio ras cilinggem i bas Tuhan, sabap Ia kap si mereken ketenengen dingen kedamen. Ia kap Dibata si la pernah nadingken bekas tinepaNa. La ipeturutNa kita erdalan sisada i bas kegeluhen enda. Igejap kami keleng ate Tuhan tetap nemani perdalanen jabunta. Terpujilah gelarNa seh rasa lalap i bas jabunta. Ia ngenca patut isembah, dingen man baNa pusuhta malang. Terpujilah Dibata arah kerina perdalinen jabunta. Amin. E maka sipuji ka Tuhan, rende kita, Tuhan kap si empuna geluhta, i bas Kitap Ende-enden 334, bagi si pemena ras si peduaken. Tuhan kap si empuna geluhta, gegehta Ia si merekenca. Erkeleng ate ndalani kegeluhen. Tuhan setia, dem keleng ate, janah Ia Dibata si la pernah mobah lias ateNa. Amin bage gia, rusur nge kami dem aru ate ras kebiaren i bas ndalani kegeluhen enda. Kami pe megati kote i bas ngalaken erbage perbeben si reh i bas kegeluhen kami. Piah megati lanai ieteh kami kai si arus ibahan kami. Kami pe selaku anak-anak megati aru ate kami kerna masa depan kami. Uga nge pagi kecibal kami ate kami. Mari radu ras kita rende ngakuken kerna kekotenta selaku bapa, nande ras anak-anak, alu rende bas Kitab Ende-enden 377, bagin si pemena ras si peduaken. Pergegeh i bas Dibata nari. Meriah ukur Dibata ngidah tep-tep kalak si nggit ngakuken kekotenna dingen nggit mpelimbarui kegeluhenna. Nina Dibata, "Inget maka enggo Kuperentahken man bandu, gelah tetap ukurndu ras tek. Ola kam mbiar, ola aru atendu, sebab Aku Tuhan Dibatandu, tetap ras kam ku japa pe kam lawes." Mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 423, bagin si pemena ras si peduaken. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, seh me paksana pengogen Kata Dibata si pemena, pengogen pemena si tersurat i bas Masmur 16 ayat 1 seh 11. Masmur 16 ayat 1 seh 11. Erkiteken enda silakoken secara virtual, si harusna siogeken si mada jabu, e maka i jenda iogeken kami man banta kerinana. Masmur 16 ayat 1 seh 11, ertoto guna petetapken ukur. Masmur Daud. O Dibata, kawalilah aku, kempak Kam ernalem aku. Ningku man Tuhan, Kam kap Tuhanku, kerina si mehuli kualoken i bas Kam nari. Seh kal ulina bangsa Tuhan si patuh, keriahenku si mbelin e me kap ras Ia. Kalak si ngikutken dibata-dibata si deban melala maba kesusahen man dirina jine. La aku nggit ikut muat bagin i bas kurban persembahenna. La aku nggit nembah man dibata-dibatana. O Tuhan, Kam kap kebayakenku, e maka iberekenNdu kerina keperlunku, wari-waringku si pepagi lit i bas tanNdu. Lanai tanggung buena pemereNdu man bangku, seh kal ulina pemereNdu e. Kupuji Tuhan erkiteken Ia kap si mabai aku, dingen pusuh peratenku ngajari aku tupung berngi. Tetap kugejap maka Dibata ndeher kap ras aku, gelah aku tetap paguh. E maka meriah kal ukurku, pusuhku pe ersurak-surak, senang tendingku. IpulahiNdu aku i bas kuasa kematen nari, kalak si kelengiNdu la itadingkenNdu i doni kematen. ItuduhkenNdu bangku dalan si perlawesna kempak kegeluhen, i adep-adepenNdu dem keriahen, i bas tanNdu kap kesenangen. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si ngelakokenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. radu ras kita ertoto. O Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, seh ka paksana Tuhan i bas paksa enda ate kami ngorati sada bagin kerna kataNdu. Ajari kami, Tuhan, kuasai kemahenNdu si nuriken kebenaren kataNdu. Petunggung ia, gelah gegeh si rehna i bas Tuhan nari si pengasupsa kemahenNdu nuriken kerna kebenaren kataNdu. Ajari pe kami kerinana, guna banci kami fokus i bas megiken kerna kataNdu, gelah kinikekurangen kemahenNdu banci ngkuhi kami i bas kami mengerti kerna kebenaren firman Tuhan. Enda me pengarapen kami, i bas gelar Yesus Kristus ialoken kami kataNdu. Amin. Kata Dibata si sebagai renungen i bas man banta i bas wari ntah pe berngi enda, e me kap si tersurat i bas Pilipi 4 ayat 10 seh 13. Pilipi 4 ayat 10 seh 13, bagenda kesaksin Pustaka Si Badia. Pengataken bujur. Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku erkiteken persadanku ras Tuhan. Kenca bage dekahna lit ka kesempatenndu sekali nari ncidahken maka iperdiatekenndu kap aku. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu, saja lanai kin lit kesempatenndu ncidahkenca. Janah si enda kukataken labo erkiteken kugejap maka aku lanai iperdiatekenndu, sabap aku enggo erlajar ncukupken alu kai si lit i bas aku. Kueteh nge kal ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana, seh maka i ja gia ntah katawari gia, malem ateku, subuk paksa aku besur, bage pe paksa melihe, subuk paksa aku kelebihen, bage pe paksa kekurangen. Ngasup aku ngalaken kerina keadan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Bujur senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Salom ras mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat. Pekan Kebaktin Keluarga enda me kap kegiatan i bas akhir kegiatan gerejanta GBKP, guna kita masuk ku bas Minggu Advent ntah pe Natal. Pandemi COVID-19, la sigejap enggo 9 bulan enda erdalan. Mulai pemerintahta ngataken tanggal 2 Maret 2020, maka kita enggo terpapar COVID-19. Paksa si ikataken lit dua si terpapar. Seh kita ku bas genduari, i bas kerina situasi, kondisi, i bas kerina dinamika kegeluhen. Seh kita genduari ku bas adaptasi kebiasaan baru, ntah pe ikataken new normal. Lakon persadan si badia i bas masa pandemi COVID-19 enda lenga pernah silakoken, janah i bas genduari i bas adaptasi kebiasaan baru, GBKP enggo ngelakokenca. Kita tiban silakoken i bas tanggal 22 November 2020, enda silakoken secara langsung ntah pe onsite i gereja, bage pe secara virtual i rumahta masing-masing. Kerna teknis pelaksanaan enda pagi isehken pengepkep man banta kerina perpulungen kepkepenna. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Tema Pekan Keluarga tahun enda, bage pe i bas berngi si ntah pe wari si sendah, sebagai tema umum man banta e me kap nina, jabu si paguh erkiteken kuasa Kristus. Jabu si paguh erkiteken kuasa Kristus. Jabu, umumna bapa, nande, ras anak-anak. Paguh berarti kokoh, meteguh, kuat. Kuasa berarti ada kekuatan, gegeh si lebih mbelin asa gegeh si lit i bas kita, di luar dirinta. Adi sinin berita, maka i bas masa pandemi enda, Angka perceraian i bas Departemen Agama meningkat sangat tajam. E maka adi sitonton KTV pe i bas daerah Jawa Barat, melala jelma antri i bas KUA, kai mindo perceraian, cerai. Bahkan i bas kami sermon ikataken i bas daerah kota si termasuk sangat maju, Amerika Serikat, 50 jabu, 45 terjadi perceraian. Lima si utuh, e perkiteken salah sada bapa ntah nande si erkemalangen mbiar man Tuhan. Senina dingen turang, i bas si enda, faktor utama itekanken i je ikataken e maka faktor ekonomi. Faktor ekonomi. Adi ningku ngatakenca dasar si utama si erbanca lanai paguh utuh keluarga e, e maka lanai lit riah ukur. Rumah tangga menjadi hambar, rumah tangga terasa neraka, tidak menjadi sorga. Lanai malem ate i je, e maka perbulangen ntah pe ndehara, anak-anak mencari sorga yang baru di tempat yang lain. Wari enda kita ipersingeti Paulus i bas Pilipi 4 ayat 10 si pemena nina, "Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku." Ia menyaksikan dirina, "Mbelin keriahenku," sebab i bas Pilipi 4 ayat 4, leben ikatakenna man perpulungen Pilipi, "Meriah min iakapndu katawari pe, meriahlah." Engkai maka ikataken meriah, janah Paulus pe nggejapken meriah kal ukurna, nina erkiteken kai? I bas ayat 13 ikataken, "Ngasup aku ngalaken kerina perbeben, ngasup aku ngalaken kerina keadaan." La lit keadaan si la ngasup ia ngadapisa. La lit keadaan si la ngasup ia melewatisa. Arah enda ncidahken senina ras turang, ngataken man banta, maka kalak si tek, kalak Kristen, la lit alasen la ermeriah ukur. La lit alasen la ermeriah ukur, erkiteken kai? I bas situasi kai pe kita, ngasup kita ngalakenca, ngasup kita melewatisa, ujung-ujungna kita menang. Ujung-ujungna kita menang. Ya maka ningku ndai, ya, sena Pustaka Si Badia naksiken, la lit alasenta la meriah ukur i bas kai pe si terjadi. Tapi kai si terjadi i bas kita senina dingen turang? Kita dibatasi oleh pikiran. E lo kari ngasup aku e. E lo tuhu e, lo banci kita i bas pikirenta. I bas pikirenta ada lit kekuatan di dalam pikiran, ada kekuatan di dalam pikiran. I bas kita mulai berpikir labo banci, labo ngasup, enggo me ateta, tanpa disadari otak mulai memberi perintah man kerina anggota tubuhta, setiap anggota tubuhta untuk defensif, bertahan. Memang kin lanai kin enda banci. Enggo me, bage nari ngenca, enggo bage suraten tanku. Ya maka i bas jabu, lit persoal sirang nari enggo me, bage maka enggo jorena. Terus itambahi sada nari, babahta mulai jungut-jungut, sungut-sungut, kulcipen. Memang kin jelmana enda lanai terpake. Bla, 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 sedemikian rupa. Lanai kin jore ia, ih, kasar pangen kin ia, ninta. Kita perbulangen ndehara, anak-anak i bas rumah tangga, saling menyalahkan orang lain, menyalahkan, mencari kesalahan orang lain, mencari kambing hitam untuk membenarkan diri. Paksa otak ras babahta menjadi satu, ersada, kai si jadi? Dungna kekuatan tubuhta melemah, kita jadi lemas, keringat dingin. Meli ge biasa kandu bage, mah nenge sitik be, ih, andiko, nggo me jantung nggo iteta bage. Batuk kita, ih, nggo kena Covid dah, periksa, ih, kuah nge dia, kuah nge. Labo berarti kita tidak bisa la peduli kerna si, tapi maun-maun kita membesar-besarkan, menganggap itu menjadi jauh lebih besar dari apa yang sebenarnya lit i bas kita. Masalah e, megati si bagenda rupana kam cek ku rumah sakit, piga kali ku dokter, ku japa pe, sikataken sehat. Tapi dia tetap merasa lemas, merasa sakit. Ih, lanai bu, ih, sakit aku. Periksa la lit, erkiteken kai? I bas otak ras pemikirenta enda dah berpikir, berpikir si negatif, si membuat kita menjadi lemas, ras. I bas kita pe bage, persoalan-persoalan si kitik i bas rumah tangga, iulang-ulang, iungkit-ungkit sedemikian rupa, sehingga si kitik e menjadi mbelin, si harusna banci si diselesaiken, tapi menjadi lebih besar, menjadi lebih besar dan lebih besar. Ingat senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Paksa otak mulai berpikir, lanai bo terpake, lanai bo ngasup e maka enggo me, sirang saja kita. Tapi bas pusuhta, ukurta, tek, percaya, lit Dibata, lit kuasa si lebih megegeh asa kita. Si inget janji perjabunta, si inget uga kita nai membina rumah tangganta, si inget uga masa depan kerna anak-anakta. Kai si kulakuken enda menjadi contoh man anak-anakku pagina ateta, janah babahta nggit ngikuti kai si lit i bas pusuhta, labo si lit i bas pikirenta, janah i bas si sibelasken, aku ngatakenca, "Aku sanggup melewati ini, aku bisa. Tuhan si kusembah luar biasa, Ia penampatku." E maka perkataan enda memberi perintah ulang man otak untuk mempengaruhi kerina bagian tubuhta si ndai defensif bertahan, memunculkan tenaga baru, semangat yang baru di bawah alam bawah sadarta. Erbanca kita menjadi bisa jadi menang melawan i bas kerina persoalan perbeben ini. Contoh sidah i bas pertandingan tinju Holyfield ras Mike Tyson. Mike Tyson sidah paksa si leher kataken leher beton. Sada ronde, dua ronde, di bawah 10 ronde, kerina knock out, KO. Tapi Holyfield datang, reh ia, ngataken i bas ia, menyatakan dirinya. Filipi 4 ayat 13. Ngasup aku ngalahken ia. Ada kuasa, dia punya semangat. Banci dia punya kekuatan ekstra. Banci mengalahkan Mike Tyson. Si iduga kalak, si ipikirken kita tidak akan mungkin. Film-film action, pidi sitonton, mekatep sitonton. Tina anak mudana, mo kalau terakhir ada kekuatan yang luar biasa. Dia muncul, akhirnya menjadi pemenang. Enda kuakap senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. I bas setiap pergumulan, perbeben si nderpa kita, ntah ekonomi, pendahin, i bas situasi perbulangen ndehara anak-anak, si megati la bagi ukurta, si imanilah, si ikrarken Filipi 4 ayat 13 enda, ngasup aku ngalaken kerina keadaan e, erkiteken kuasa si ibereken Dibata man bangku. Si akan mempengaruhi kita, mpengasup kita melewati setiap persoalan, seh kita menjadi pemenang, pemenang si mbaru. Terkadang kita iuji bukan untuk menunjukkan kelemahan kita, lit perbeben, labo ngataken kekurangenta, kelemahenta, tapi gelah kita menemukan kekuatan-kekuatan baru. Pandemi COVID-19 berlalu, gua sidah pernanden si kita i rumah tangga, iban pulung, lanai ku ja pe rumah, pernanden, ngorban kue, beluh si la pernah selama enda pe erban kue, ngorban kue. Tah ka kue bolu, tah bantat ge ia, kitik, la jadi, tapi sudah belajar membentuk. Kami ka bas rumah tangga, pernah nora ngataken jebang, "Pa, pagi laus kita ku rumah sekalak Moria." Kai, lo dah tandu. Kai, ih, jah ndai selegi pagi janda bolong. Ih, kai ka kin? Oh, aku lah ne je lah si pelihara rumah ne. Ih, kai ka kin ateku la kueteh kepe. Kepeken enda jenis bunga aglonema. Si genduari begitu luar biasa regana. Rumah pe enggo ka lit janda bolong. Aglonema ndai, gundari ka sieteh. La pandemi, mungkin kita la sieteh kerna si. Tapi bunga-bunga enda i bas rumah-rumah, genduari melala tanaman bunga. Ia luar biasa dia. Tapi si lebih penting adalah buah-buah cinta, buah-buah kasih sayang, buah-buah kekelengen, e me kuakap perlu itumbuhken antara bapa nande ras anak-anak i bas rumah tangganta. E maka nina Paulus i bas ayat selanjutna, "Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu, saja lanai kin lit kesempatenndu ncidahkenca. Janah si enda kukataken labo erkiteken kugejap maka aku lanai iperdiatekenndu, sabap aku enggo erlajar." Ikataken jenda erlajar, lit persoalen, lit masalah, itu adalah pelajaran. Lit rejeki, pasu-pasu si lit bas kita juga pelajaran. Adi ateta sehat, kita erlajar. Adi ateta rumah tanggata bahagia, mari kita erlajar. Adi sinuan-sinuan binaga, ntah pe usahanta ateta sukses, erlajar. Adi ateta masa depan anak-anakta maju, kita harus erlajar. Adi ateta melayani Tuhan sungguh-sungguh, erlajar. Geluh kalak Kristen e me kap geluh si erlajar. Terkhusus ikataken Paulus i jenda, erlajar encukupken. Encukupken artina la merangap, ntah pe bersyukur. Ola morahi si la lit, ola morahi kai si lit i bas kalak si deban, tapi nikmatilah kai si lit i bas kita paksa genduari. Ula maka ninta kari ateta perbulangenta bagi David Beckham, Ari Wibowo, ganteng, ndeharanta bagi Tamara Bleszynski, Raisa si idah bas nonton bas TV. Tapi kita harus syukuri, bersukacitalah, kita nikmatilah, ermalem atilah kita ras perbulangen ndehara anak-anakta si lit i bas kita genduari. Adi ateta kin merim temanta, tukurlah parfumna. Adi ateta kin mejile ia, tukur baju si sikap bas ia. Enda me kuakap si banci sipake i bas kegeluhenta senina dingen turang. Janah ikataken Paulus i jenda, "Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana, seh maka i ja gia aku, ntah pe katawari gia, malem ateku subuk aku paksa besur bage pe paksa melihe, paksa aku kelebihen bage pe paksa kekurangen." Kerina sipatna sementara, nggeluh bagi roda. Kelebihan itu juga sementara. Kekurangan kita genduari bas bangsa ini sementara, akan berlalu. Paksa kekurangan la bene pengarapenna, dia terus berjuang, bage pe kita harus terus berjuang. Paksa kelebihan dipake bagi si ngena ate Dibata. Hidup berbagi, erpemere i bas kita kelebihan. Lanai kecibalna si mempengaruhi kegeluhenna, tapi pe ia jine si ngkuasai kecibalna. Kita pe harus kuakap bagi si teladani enda. Maka kecibal e lanai mempengaruhi kegeluhenta situasi, tapi kita si ngkuasai situasi keadaan kecibal geluhta. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si bagin pemena Daud, enggo ndai si inin i bas Daud, pengongge Daud. Daud pe bermasmur, labo paksa ia senang, labo paksa lit keriahen i bas ia. Tapi paksa e tuhu-tuhu gulut kal ukurna erkiteken ia iuru-uru musuh, janah ihianati teman-teman dekatna. Daud ngenanami ngejapken persoalen si iadapina, persoalen sada dua, la sada dua kali ngejap, berkali-kali i bas persoalen ia, i bas kerina situasi geluhna, tapi gejapkenna Dibata ngkawali ia. Janah Dibata si memberi kemenangan man bana. E maka i bas pertotonna, tetap ia pengarapen mindo man Tuhan. Ayat 1 seh 6 ndai, Daud mindo gegeh tetap guna itemani ia i bas perbeben si iadapina, i bas ia uru-uru musuh, ihianati teman-temanna. Uga kam nemani aku i bas kerina perbeben si selama enda kuadapi, kam pe nemani aku i bas genduari. Janah isi peduaken ayat 7 seh 11 ngiken ia bersyukur ngataken bujur man Tuhan, erkiteken kai? Erkiteken igejapkenna i bas perbeben e pe pasti menang. Pasti menang. Erkiteken perbeben-perbeben, pergumulan-pergumulan, persoalan si sebelumna iadapina, ia tetap imenangken oleh Tuhan. E makana i bas introitusta ndai ikataken Daud, "Tuhan erbanca aku megegeh dingen paguh, Ia si enggo mulahi aku, Dia melepaskan." Jadi bas paksa enda senina dingen turang, yakinkenlah dirinta. Bagi Paulus pe ndai i bas jenda pergumulenna ia i bas penjara, adi nin i bas 2 Korinti, i bas 2 Korinti 11 ayat 23 seh 28 uga perbeben Paulus. Luar biasa. Ia igudami ligasi, ngenanami bombang-bombang i babo lawit. I bas perdalan megati jumpa bahaya, bahaya mbelin tehkenna rampok kai gia ia. Tapi igejapkenna Tuhan tetap nemanisa. E maka nina, "Ngasup aku ngalaken kerina Sekadan si reh man bangku, ertiken kuasa si ibereken Tuhan man bangku. I bas paksa enda, kai je dua hal igejapken Paulus ras Daud, si kekal, si tidak sementara, e me kap sada, kekelengen penyertan Dibata, si kepeduaken kegeluhen si rasa lalap arah Yesus Kristus Tuhanta. E maka i bas lakon persadan si badia, tanggal 22/11/2020, marilah sigejapken uga Tuhan berkorban untuk kita, uga Ia enggo ngkorbanken diriNa guna nelamatken kita. E maka alu bage tetap kita nembah muji man Tuhan, erkiteken kekelengenNa tetap nemani kita. Kita sadari, mari kita i bas tiap pergumulenta, sidahi Tuhan, kita menyembah Tuhan, berlutut, mindo gegeh man Tuhan. Bage pe i bas kerina situasi, yakinken dirita, imani bahwa kita pasti melewatina, pasti kita jadi pemenang erkiteken kemenangen si ibereken Tuhan. Enda me kuakap i bas paksa enda, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. I bas saat sukses kita kataken puji Tuhan. I bas kita gagal si la bagi ukurta, sikataken haleluya. Kai pe tetap kita erpengedes man Tuhan. Si terakhir aku ngatakenca man banta senina dingen turang, i bas hidup bahagia i bas keluarga. E me kap SIB, sip. Labo kai Sinar Indonesia Baru nai koran Medan, lang. Tapi sip ikataken kami. S adalah sabar. Sabar i bas perjuangan. I, ikhlas. Ikhlas i bas kita mere, ikhlas i bas kita kebenen. B, bersyukur. Bersyukurlah kita i bas kerina situasi si lit i bas kita. Bersyukurlah kita, sinikmatilah kai si lit i bas kita paksa enda. Enda me kuakap kata banci isehken kami i bas paksa enda, Tuhan si masu-masu man banta kerina, bujur ras mejuah-juah. Mari radu ras kita ertoto. Bujur ning kami man baNdu Tuhan, i bas kesempaten enda si enggo ibegiken kami kata, kai pesan si isehkenNdu man kami i bas Pekan Kebaktin Keluarga wari si pemena enda. Ajari kami guna meneladani Paulus, meneladani Daud, gelah i bas kerina situasi kegeluhen kami, ngasup tetap kami ngataken bujur, meriah ukur kami i bas kerina kebadan e. Erkiteken keleng ate Tuhan si tetap nampatisa kami, kami pasti melewatisa. I bas pergumulan rumah tangga i bas kami, inget kami uga janji-janji perjabun kami, pernikahan kami, si memberikan kami semangat. E maka kai pe persoalan-persoalan i bas rumah tangga, kami mengimani bahwa e pe banci berlalu erkiteken Tuhan si nampatisa. Enda me pengarapen kami, jujuri pengasup kami, tetap jadi saluren pasu-pasu. Tetap banci kami, i bas kerina situasi kegeluhen kami, beluh ngataken bujur man Tuhan. Desken kami pengarapen pemindon kami, i bas sada gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari radu ras kita kerina tedis. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage radu ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Kundul kam. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, e me erpalasken Masmur 34 ayat 2. "Lalap aku ngataken bujur man Tuhan, kupuji Ia la erngadi-ngadi." Tupung si endesken persembahen ras-ras kita rende, i bas Kitab Ende-endenta 445, bagin si pemena ras si peduaken. Mari radu ras kita ertoto kerna persembahen ras doa syafaat. Bujur Tuhan, i bas Kam enggo nemani kerina dampar kegeluhen kami. Pegegehi kiniteken kami i bas jabu, bapa, nande, anak-anak, gelah tetap paguh kami erpengarapen, erpengendes man Tuhan. La lit perbeben si la ngasup kami ndalanisa adi kami ndeher ras Tuhan. Ngasup kami mengelewati kerina pergumulen e erkiteken gegeh si ibereken Tuhan. Terkhusus pandemi COVID-19, 9 bulan enggo berlalu. Gejap kami maka i bas wari-wari si reh enda pe Tuhan ngasup kami ndalanisa. Tapi i bas kerina si e, ajarken man kami maka ula kami melantar. Kami mengikuti protokol kesehatan, menjaga kesehatan kami, imun kami. Kami memakai pemikiren kami tetap erpengarapen man Tuhan dan meriah ukur. Kami berolahraga, kami memakan pangan si menjadi penambah gizi bas kami, labo muat ergana, tapi sadari kami kerina si banci lakoken kami. E maka Tuhan, ajari i bas jabu pe guna banci sikeleng-kelengi, saling memaafkan, saling memahami, saling mencintai, saling lebih dulu menopang, gelah tuhu-tuhu teridah jabu e, jabu si mbiar man Tuhan. Bage pe Tuhan, totoken kami kerina masa depan jabu, pendahin si lakoken kami, kesehaten kami, jujuri pasu-pasu Tuhan. Gelahna usaha pendahin si lakoken kami, ntah pe si enggo berubah erkiteken pandemi enda, tapi ajari kami guna tetap erlajar. Kam pasti ncukupken man kami, seh kami genduari lit bagenda rupana kami lit. Labo bekas gegeh beluh kami, tapi erkiteken keleng ate Tuhan. Yakinken diri kami, imani menjadi iman kami, bahwa kami pasti arak-arak Tuhan, erkiteken keleng ateNdu si la ersibar tetap si nampati kami. Anak-anak kami i bas persekolahenna, jujuri pasu-pasu i bas masa pandemi enda. Si la pernah terpikirken kami, kami orang tua jadi guru. Ajarken man kami kerina arah enda, guna banci menjadikan kami berubah Kami menjadi guru si tuhu-tuhu nandangi anak-anak kami, menjadi teladan. Dan yakin kami, anak-anak kami pe akan banci melewati bas situasi enda. Gelah i bas ade pagi menjadi kesaksin kami bahwa Tuhan tetap si nampati. Persekolahan anak kami berhasil, persekolahan anak-anak kami banci ngelakoken i bas masa situasi enda, kerina erpengejapen maka i bas jujuren kuasa Tuhan. Ajari pe kami tetap, Bapa, i bas menikmati si la bagi ukur kami, gelah i bas paksa si e ngajari kami menumbuhken, menimbulkan kekuatan si lit i bas diri kami, kegeluhen kami, i bas keluarga kami. Bage pe Tuhan, persembahen si enggo ilakoken kami, endesken kami, jujuri pasu-pasu. Jadi persembahen si meriah i adapen Tuhan. Jadi bagi persembahen si Habel si ngena iakap Tuhan. Pasu-pasu si lit denga i bas kami, ajari kami guna makekenca lebih payo, lebih mehuli bagi si ngena iakap Tuhan. Bage pe Tuhan, totoken kami bangsa negara enda, gelahna i bas bangsa negara enda hikmat Tuhan memampuken banci melewati i bas pandemi enda, terusus vaksin si genduari banci ku bas bangsa rayat enda, i bas pergumulen-pergumulen si lit, Kam si ngajarisa kerina pemimpin kami alu hikmat Tuhan, guna banci pagi erdalan kerina alu mehuli. Bage pe i bas tahun enda lit pilkada serentak i daerah kami pe Tuhan, Kepri ras Batam enda, pasu-pasu. I bas kerina proses perdalanenna, i bas seh pagi i bas pemilihen enda, ajarindu kami kerinana la terpengaruh ubas kerina situasi keadaan si erbanca goyah kenteken kami. Tapi ajari kami guna tetap mbiar man Tuhan. Pilihen kami, pilihen si i bas jujuren Tuhan. Baik i daerah kami, i Batam Kepri enda, bage pe i daerah-daerah Tanah Karo, ingan kemulihen kami, pasu-pasu. Gelah kerina kami mbiar man Tuhan. Pilih kami si harus, si patut iakap kami, pilih kami erkiteken ia erkemalangen man Tuhan, si banci ka maba perubahan ku bas masa depan. Enda me pengarapen kami, Bapa, dingen temani kawali kami i bas kerina situasi kegeluhen kami, bage pe i bas kami mentasi berngi enda. Terus ka pagi, Bapa, taroken Kam kami, guna kami bengket ka ku bas pekan kebaktin keluarga i bas wari berngi si peduaken. Bage pe selakon persadan si badia si lakoken kami bas wari Minggu. Jujuri pasu-pasu, guna banci kerina pe ilakoken kami erkiteken mbiar kami man Tuhan. Igejapken kami keleng ate Tuhan si enggo mereken dareh dagingndu man kami, guna nebusi kami, guna nelamatken kami. Gelah alu bage Bapa, reh paguhna kiniteken kami, reh beluhna kami nembah ras muji gelarNdu saja. Enda me pengarapen, enda me pemindon kami, i bas kerina kekurangen kami sempurnaken, sebab reh kami i bas sada gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sepaksana kita ku bas tekad nggeluh i bas Tuhan. Mari siperdiateken i bas baginta masing-masing. Geluhkenlah geluhndu i bas Kristus. Ateku tetap nggeluh i bas Tuhan. Tuhan kap gegeh jabu kami. Tuhan penalemen kami suari berngi. Lanai kami mbiar mentasi wari-wari kami. Rende kita sekali nari guna mpeteguhi perpadanenta. Rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP 413, bagin si pemena ras si peduaken. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ola mbiar, sabap Aku kap ras kam. Aku kap Dibatandu, e maka ola atendu aru. Kusampati kam, janah Aku mahanca kam megegeh. Kukawali kam, janah Kukelini pe. Amin. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, ersemulih kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan, i bas waktu ras kesempaten si iberekenNdu. Enggo pe idungi kami pekan kebaktin keluarga i bas wari si pemena enda. E maka Tuhan, mindo pe kami i bas kata si ibegiken kami enda ndai, Kam pe tetap si pengasup kami, gelah banci pe tetap kami reh rembakna man baNdu saja. Bujur o Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, pasu-pasuNdu pe kerna berngi si peduaken pagi, banci ka pe kami radu ras pulung ngikuti kebaktin pekan keluarga enda. Bujur Bapa, enda me toto ras sembah kami. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ngadap man baNdu. Amin.